Ka riro rānei mā te Rōpū Reipa anō te Rōpū Reipa e patu? Kua tangohia e Damien O'Connor tōna ingoa i te rārangi ingoa o Reipa mō te kōwhiringa pōti i tēnei tau. Hei tāna, he tokomaha rawa ngā takāpui me ngā māngai uniana kei runga i taua rārangi ingoa. Ehara i te mea he tauhou te Rōpū Reipa ki te hono ki nā uniana. I hikina hoki e Reipa te ārai mō te huna takatāpui e tū ana mō te pāti. Engari whai muri ake i te rārangi inoa, kua takoki te ihu o Damien O'Connor mō taua rārangi. I wouldn't trust them, between a gaggle of gays and some self-serving unionists, I'm not sure that a straight shooter such as myself would be given a fair deal. As a result of the disappointment that he felt that he should have been higher placed on the list, and I think in terms of his qualities he should have been, but that doesn't justify the nature of the comment he made and he regrets making it in that way. Tērā anō te whakahoki a ētahi atu o te rārangi a Reipa. The majority of people in the Labour Party and in the Labour Party list and in the Labour Party caucus are not gay or in unions. They are a cross-section of New Zealanders. He whai tautoko anō hoki mai nā mema Māori. Pouri ana au i puta wēnā kōrero engari ko taku whakapae ka riro i a ia te tūru. I roto i te rere o nā kōrero e kore taea e tētahi o nā mema o mua te ngau i tana ārero. Damien's saying is quite right that the rainbow division of the party has significant sway across the women's area and the union area. He 70 nā inoa kai runga i te rārangi moemoeā a Reipa mō nā pōti o tēnei tau. Ko Parekura kua heke mai mai te tuarima ki te tuaono. Ko Andrew Little kai te rārangi 15, ko Shane Jones kai raro ake i a ia. Engari he aha nā moemoeā hei whai atu i nā pōti a ētahi atu. I thought the bolter out of that whole mob was the little girl, name's Mahuta Coyle. Yeah, I think that was an extraordinary surprise to see her there. He aha nā whakaaro o te iwi mō te rārangi ingoa nei? Finette King, um, Sue Moroney, that's about it. On the second list I only know Mister Monks. Just Chris Faafoi. Oh, Phil Goff. Phil Goff, yeah. Mēnā koinā te whakaaro o te iti, tērā pea he maha noa atu nā take hai kohete mā te rōpū Reipa i tua atu i te hunga takatāpui me nā ūniana. Tini Molyneux, Te Karere.